Betul singkat cerita ngeten. Jadi resiko terkenal atau al-ma'ruf itu adalah banyak rawinya. Rawi itu kadang soleh tapi problemnya lalinan. Jadi soleh tapi tidak ahli dokti. Atau soleh ilingan tapi dia tidak mujalah satu ahli ilm. Dia tidak punya komunitas sering jagungan tentang ilmu. Sehingga tidak punya kontrol pembanding. Itu juga buruk. Makanya kata Imam Malik, jangan belajar sama seseorang yang tidak pernah diketahui jalasah ma'a ahlil ilm. Karena ilmu ini butuh kontrol, butuh gesekan juga. Terus keempat, dia itu saking doktinya tidak pernah merubah lafadz hadis ke riwayat bil makna. Kecuali riwayat bil makna itu menyamai hadis aslinya. Saya beri contoh misalnya begini. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kan misalnya ngendikan, proporsi ngendikan ini kita riwayatkan secara lafadznya. Kemudian setelah secara lafadznya itu ada masalah baru, yaitu nanti secara makna ini bisa nasah mansuh, bisa mujmal, bisa muqayyad, bisa macam-macam. Nah, itu terus jadi wilayahnya pakar-pakar ahli usul apa? Nah, yang jelas ini Dawei Zain Muhammad, kalau Usman ini mengkaji kersane untuk barokah. Tadwinus Shahih. Terus pertama kita tahu hadis dibukukan era Umar bin Abdul Aziz menyuruh Imam Syabah Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri itu gurunya Imam Malik. Makanya kalau sanad Imam Syafi'i berarti Syafi'i an Malik anis Zuhri. Imam Zuhri ini sudah menangi tabi'in. Kadang An-Nafi' maula Ibni Umar, kadang terus dari Abdul bin Umar, dari Umar. Nah setelah ada pembukuan hadis secara masif, problemnya itu mukhtalid. Baina sahihil ahadits wa saqimiha dan seterusnya. Terus lahir generasi tadwinus sahih, hanya membukukan hadis-hadis yang apa? Sahih. Ini kalau baca sekedap nanti kalau mau kitab Mbah Maimun. Dzakarna anal kutub wal musannafat halaman 23 Dzakarna anal kutub wal musannafati allati kanat min samaratil amri rasmi bi tadwinis sunnah fil marhalati saniyah. Setelah ada perintah resmi untuk pembukuan hadis, lam yaqtani aktsaruha bitamyiz fi dzalikal jam'i baina sahihil akhbar wa saqimiha wa nasikhiha wa mansukhiha wa tartibiha wa tansikiha wa dhammi ba'diha ila ba'din. Jadi ketika ada perintah resmi dari Amiril Mukminin Umar bin Abdul Aziz, pembukuan itu semuanya dibukukan. Resikonya akhirnya ikhtilaf baina sahihil akhbar wa saqimiha wa nasikhiha wa mansukhiha wa tartibiha wa tansikiha. Urutannya juga kacau. Akhirnya ini masalah terus wa hadza mimma ya'jizu ini harokatnya ya'jazu an idrakihi ghairu ahlil fan wa yat'abu fi tahsili al-mustafid al-mustajil min ahlil ilm. Lidzalika taharrakat himmatu imami ahlil hadis Abi Abdillah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah ta'ala li jam'i ta'ifatin kabiratin nal ahadis allati sahhat asanituha wa salimat mutunuha minal ilal murattabatan ala abwabil fiqhi was siyari wat tafsir. Siyar jamaknya sirah. Mura'iyan fihi al-qawaid wal usula allati harraraha ulama usulil hadis li dhabti maqayisis siqa wa mawaziniha. Terus begini ya. Marotibus sahih, setelah hadis itu ada jaminan sahih, itu masalahnya itu nanti di ahadi apa mutawatir. Sehingga misalnya kalau jenengan ma'hatali jurusan hadis, itu mesti tidak iskal misalnya Imam Bukhari itu kenapa sih hadis satu matanya sama kok diulang-ulang? Ya matanya sama kok diulang-ulang. Sehingga kritikus pada Bukhari itu hadis beliau sebenarnya hanya 4.000 tapi ditulis 16.000 karena mukarrornya. Nah istilah mukarror ini dalam disiplin hadis itu kriminal. Kamu ngeritik itu mukarror itu kriminal, itu salah besar ini. Imam Bukhari mengulang-ulang matan, misalnya bab apa ya, misalnya babul wudu atau kitabul wudu, diulang-ulang itu supaya hadis itu keluar an hadil gharabah. Misalnya saya sebagai rawi ini kan bahak tok, gak ono masarib misalnya, gak ono leza. Itu masalah cara ahli hadis. Sehingga Imam Bukhari harus mengulang itu. Pertama an Abu Hurairah, nanti kedua an Anas bin Malik, terus ketiga an Abdurrahman bin Auf, terus keempat misalnya dari Abdullah bin Umar. Lah, periwayatan yang macam-macam ruwat ya, rawi yang banyak ini tukhriju kasratur ruwat hadal hadis an hadil gharabah. Barokahnya rawi ini banyak, hadis ini keluar an hadil gharabah. Jadi hadis ini tidak hadis yang gharib, tidak lagi ahadi,
Tapi bahkan kadang ya belum hadap tawatur. Itu kalau antar ahli hadis itu masalah yang diyakini betul. Begitu juga apalagi Quran. Quran itu qiraah harus mutawatir, enggak boleh riwayat ahadi jadi Quran. Jadi ada orang yang secara rasa itu udah ahli hadis tapi ngomentari ahli hadis. Jadi ngira hadisnya Imam Bukhari itu mukarrar. Tapi Imam Bukhari itu tidak pernah merasa itu mukarrar. Karena apa? Beda rawi dan banyaknya rawi itu bisa mengeluarkan hadis an hadil gharab. Misalnya santri As-Sunniyah ribuan, terus ana sitok sing riwayatno. Aku tahu dikeyake Gus Sadid misalnya, tapi bulan iki kan jadi aneh. Tenan ta ora? Ngono gawe-gawemu dhewe raimu wis dukun terus kiaimu arani dukun. Gara-gara kowe raimu dukun terus seakan-akan dari riwayat dukun saka kiai ini. Tapi nek sing ngomong ngono wong 500. Ini keluar dari hadil gharab. Tapi kita ora yang sitok iki mesti goror. Mosok bahasa Sadid mulangake ngono. Nah, hal seperti itu makanya sama kalau neliti hadis itu belajar mustalah hadis yang benar. Sehingga kita tidak iskal kenapa ada hadis yang diulang. Itu sebenarnya yang diulang hanya matanya saja, rawinya tidak. Rawinya gonta-ganti. Misalnya rawi di level sahabat sama, di level tabi'in beda, di level tabi'in. Atau rawi yang pertama dari Bukhari itu juga beda. Haddatsana Al-Humaidi, diganti lagi haddatsana Waqi' siapa. Jadi, nah kadang-kadang perubahan itu mulai depan. Tokoh ula sudah banyak, tokoh saniyah banyak, sampai satu lusin. Terus niku ilmu-ilmu yang di ilmu hadis itu disiplinnya Masya Allah. Ya, disiplinnya Masya Allah. Nah kemudian kenapa Imam Bukhari itu menjadi komandan ilmu hadis? Saya cerita sedikit. Selain beliau ma'ruf bil jarhi wa ta'dil, saya ulang lagi, beliau al-ma'ruf bil jarhi wa ta'dil. Jarhi itu mengkritisi rawi, ta'dil itu meluruskan. Jadi kalau sampean misalnya ahli hadis kok, juga Mas Ari bicara ahli hadis tidak ditompo, mungkin ini nyukur berwatu hadis. Kayak gula ya ditompo, penggaweannya jagungan berwatu hadis. Momennya terima direktur Mahatali terus malah ditompo. Karena syarat pertama itu harus dia itu ya sudah pegawaiannya mau neliti hadis. Kemudian do kredit macet, gak meyakinkan. Mesti wedine tanggal. Jenenge wong gadah apa kredit. Macet. Mereka angkang wis malah ditompo. Sekolah niate golek ijazah Mahatali tambah ditompo. Burung-burung wis ra ikhlas. Tapi pangeran Rahman Rahim. Dadi asline ngamalem ra ditompo, berhubung sakene pangeran di tompo. Dan kabeh ngamal ditompo mergo fadhile Allah ora perkara bener utawa napa? Salah. Jadi wong kadang-kadang wis nganggo makom hakikat dadi nek salah-salah ku dimaklumi pangeran terus. Nek swarga ngandalno amal ya ora kena. Skandal fadhile napa? Allah. Sini mawon dicekeli, serasa menyekeli macam-macam. Ahli hadis ora mesti ngalim. Wis ngalim ora mesti dadi kiai, ribet urip. Nek fadhile Allah wis karuan mesti ana dan ndak akan habis. Imam Bukhari itu neliti rawi. Itu selain kualifikasi. Ini dinyak yang tinggi dikritik. Jenengan rawi hadis yang penggaweane ngaramno ngrasani, bedino ngrasani. Karena syarat rawi kudu ngrasani. Karena untuk ngecek wong iki layak gak yo gelem dirasani. Kadang wong khusyuk jamaah nggak ngarep terus. Jebule mergo nak ngapal ora kuat, lah nak ngenteni jamaah ra mau lungguh tok. Mane mbahmu nak santri jamaah kok ngarep tok. Iki pelampiasan mbok sregep ibadah tenan jonggo ya. Mergo kadang-kadang santri sregep wiridan mergo timbang ngapal pusing, sinau pusing mendingan wiridan itu kan hanya mengulang kata diulang-ulang. Kan luwih gampang timbang ngapal alfiyah kan? Oke, aku seneng wiridan niku pilihan apa pelarian. Mboten nyek rawi niku neliti cara mboten cerita seudon kula mboten kula cerita. Teliti, sangger wong diteliti. Ya kadang dirasani urang, ya iku soleh tapi lalinan. Besal. Dikritik sama orang ditanya. Jenengan ngoten. Wis dawuhe ngendikane Imam Bukhari masyhur itu. Innama narwi dzalika riwayatan walam naqul min indi anfusina. Aku masih ngomong ini mau jari kanca-kancane. Saya tidak pernah berpendapat dia demikian. Itu hebat Imam Bukhari. Jadi misalnya Imam Bukhari kok menjarku Mas Arif ora tau sinau menyuber. Ketemu tetap hormat. Dia ngritik itu, yes, dia tetap wong soleh. Tapi ojo muni kala Rasulullah lah ngajine kapan. Tapi ketemu wong Imam Bukhari tetap hormat. Jadi bicara saiki profesional. Misalnya wongku dirasani tukang bodoni, Imam Bukhari ketemu tetap hormat. Tapi tetap nadi ini menikah oleh Rasul kesakralan, bagaimana bodoh nih kan menikah Rasulullah. Jadi itu hebat Imam Bukhari.
Soalnya ngaji hadis wong sampean jare sakti, calon sarjana apa? Hadis. Terus itu memang luar biasa orang dulu. Inna manar widzalika riwayatan walam naqul min indi anfusina. Saya tidak mengatakan dari sisi saya. Pokoknya masyhur misalnya Imam Malik ngendikan wajatu fil madinati mi'atafat. Tapi tuminu ala baitin wa la tuminu tolak tamanu. Ma akhadtu minhum al hadis. Qalu lima ya Malik qala laisu min ahli. Aku ketemu neng Medina, itu 100 orang taman. Itu mbek pasrai Baitul Mal kacer orang arah korupsi. Tapi ma'asab minhum al hadis. Saya tidak mengambil hadis. Lima ada. Qala laisu min ahli karena dia tidak menekuni ilmu itu. Misalnya orang menekuni ilmu hadis. Ini yang masyhur itu ada hadis masalah misalnya. Man sholat tarawih fil yaumil awal kana lahu mislu ajri Adam terus fil yaumis tsani koyo Idris. Bareng Nabi ini mau selawe, bareng memiliki harus malu bingung. Dona Rasul wajib dia pala selawe, terawih pinten 30 kan butuh Nabi 5 lagi. Iki cara ahli hadis mampu langsung gak ngandel. Itu mesti wong soleh-soleh lugu sing kampanye fadhil itu tarawih. Tapi dia lupa sampai mengistilahkan Nabi dawuh man sholat tarawih fil yaumil awal itu jelas masalah. Fa inna ahlas sirah ya'rifuna jami'an awalam man sholat tarawih itu Umar. Jadi Nabi ngendikan tarawih itu masalah. Wong istilah tarawih kok era Umar, ba'da wafati Rasulillah kok Nabi ngendikan tarawih. Lah itu jenenge teliti secara matan. Iki serah mungkin iki wong ora tau ngaji. Lah ya ora istilah tarawih itu kan zaman Umar radhiyallahu anhu. Sing gawe gerakan tarawih ya Umar. Kok Nabi komen ndawuhno tentang tarawih. Lah tapi nek cara wong saleh seneng ndek mergo motivasi tarawih. Hari pertama gua ya Pak Nabi Adam. Hari kedua Nabi Idris. Mas boleh keren, berhubung keren, kami kira sokeh tau ras. Tapi nak kita seneliti ahli hadis kan, iya Nabi mengudikan taraweh itu erane. Sayyidina Malik resiko ngantul wong saleh sing ahli ilmu. Tapi kesudan wong saleh ora oleh kualat. Tapi kesudan teman-teman urusan kala Rasulullah ya goblok, kadang-kadang ngaji gitu tuh. Sedangkan kalau mbek Mas Eri yo suudan ya kadang suudan banyak ra jelas. Tapi wong sak kepae ngono. Anut ati ora ngomong ora jelas-jelas iki. Ora jelas ora apa-apa, sing karuan jelas ku fadhole Allah mbek rahmate. Manusa ora tau jelas. Biasa wae liyane nabi liyane wali ora pati jelas, tapi sing jelas ku fadhole Allah. Jadi ahli hadis itu tahu. Jadi istilah yang zaman Nabi kalau begini mungkin dan itu ya benar mangko Ramadan imanan waktu sabar. Itu benar karena Nabi dulu mengistilahkan serius di Ramadan itu ya qiyamu Ramadan. Tapi kalau istilah tarawih orang tahu semua itu era Sayyidina Umar. Sehingga misalnya kok sampai ujug-ujug pidato gue tarifib ben wong seneng tarawih terus muni qala Rasulullah man sholat tarawih. Cara wong sing hadis iya Nabi kok ngendikan tarawih sama tarawih. Tugale muni ngene, dawuh Kanjeng Nabi, nek aku pengen barokah mel omah tahlil, piye kok ngono? Itu bagus. Mata aja. Nek iso nang kencong, piye kok nekas kencong. Ribet ya. Jadi ahli hadis itu dari segi bahasa saja ini sudah masalah. Jadi makanya kalau suwon gitu, jadi sampean jangan pernah iskal sama sesuatu yang di ilmu hadis itu lazim, kayak tadi. Cara ahli hadis diulang-ulang itu senang karena menunjukkan ruwatu hadal hadis apa kasir apa rawinya itu napa banyak. Tapi kita yang nggak nekuni kadang iskal apa sih gunanya ditekror lafadznya sama kalau sama ngaji Bukhari satu bab kan lafadznya itu nak sama nganti takok ngono langsung diskualifikasi gak lulus ma'atali ya ahli hadis serap potongan ahli hadis. Karena bagi ahli hadis itu wilayah yang lazim, seperti itu wilayah yang lazim. Karena kalau hadis itu diulang-ulang dan rawinya banyak, barokahnya itu hadis ini hadil ahadis kharajat an hadil zarabah. Karena rawinya banyak. Jadi misalnya Mbah Mun itu yang punya ngendikan yang kontroversi, tapi rawinya banyak, kita harus percaya. Paling banter kita ngubah maknanya. Hamlu hadal qaul atau hamlu hadhil fatwa atau apa ada makna misalnya gini masyhur kan Mbah Mun ngendikan zada khusyuan zada jahl itu kan kontroversi secara teori masa orang khusyuk jadi tersangka kamu kan nggak terima sebagai orang yang bekalnya hanya khusyuk mesti kan ya nggak terima tapi masyhur Mbah Mun ngendikan mari zada khusyuan zada jahl kita kan cara sing ngendikan Mbah Mun kan ya banyak yang komplain lah masa orang khusyuk di kritik gitu.
Padahal khusyuk itu artinya orang yang takwa sama Allah, yang melakukan perintah Allah, meninggalkan larangan. Nah, berhubung ini riwayat sahihah karena rawi ini mutawatir kok ada sing nate ketemu ya. Wong nganti kula nu santrine Mbah Mun, nganti wis alumni sik takok-takok. Mbah Mun sik ngendikan ngono tesih sampai akhir hayati tak takok. Namno dimansuh kok. Ini sik ngendikan zada khusyukan zada sehlan. Sampai ada seorang kiai kena takokno teng Mbah Mun. Terus sampeyan parek Mbah Mun takokno. Terus kok aku sing jawab, aku mondok mulai cilik nganti saiki ya. Iku khusyuk artine Jawa. Wong bekar-bekar dilek-dilek iku khusyuk. Ora kok khusyuk sing nang Al-Qur'an qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Nah khusyuk Arab iku pancen kalimat madkhin. Mergo maknane imtisalul awamir wa jinabun nawahi. Lah nek khusyuk pondok ya wong ora tau sinau tapi ketemu wong dilu. Wae jam belajar gak bawa kitab yo dilu. Ya itu kok khusyuk kan. Jadi kalau riwayatnya sahih kok lafate maknane kontroversi lah. Ini yang perlu diteliti itu hamlul mana. Ya kira-kira ngono kan hadis. Sama hadisnya Nabi kadang secara zahir lafaz itu masalah. Secara zahir lho ya. Cara bahasa saiki kontroversi. Tapi nanti ulama yang tahu hamlul hadzal hadis. Ya mau misalnya Nabi ngendikan gunane apa poso nak mau untuk lesu tek ra ditampa pangeran. Gunane apa poso nak ora tau ngrasani. Kan enggak bisa terus. Oh nak ngono nak ngrasani aduk ora poso ndak bisa seperti itu. Lafaz-lafaz yang seperti ini kita tahu betapa Nabi inginnya wis poso lesu, poso melak iku wis kadung diroyangi kangelan untuk ganjaran. Ganjarannya jangan dibatalkan oleh ngerasani dan melakukan hal-hal yang buruk. Ojo kok terus malah ke bantah hadis. Hadal hadis nunjukno nak ngrasani batal poso. Terus kowe ngarang fikih baru. Min mufsidati shaumi al-ghibah kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya terus daftar baru. Mufsidati shaumi ora kok mangan ngombe tapi apa? Masalah. Yo diguyu wong akeh. Sakake kiai murid goblok ngene iku piye oleh sekolah. Nah, kalau ada lafaz-lafaz seperti itu, tugasnya ahli hadis itu hamlul makna. Maknanya arahnya kemana? Bukan menunjukkan hibah itu tufsidus sauma, tapi tufsidu ajres saum. Tapi pasalnya tetap wajib, ya tetap sah. Jadi saya ulang lagi ya, jadi begitu seterusnya, sehingga sampai nanti terbiasa. Tapi saya pastikan, di antara keramat Imam Bukhari, selain menekuni ilmu itu secara serius, itu dulu di era dulu kalau cerita, ampun dipakai ukuran sekarang. Dulu itu enggak ada ulama yang sudah diakui ulama zahir yaitu konsensus. Ulama zahir itu kalau dulu pakai konsensus, dulu enggak ada MUI, enggak ada Kemenak, adanya apa? Konsensus. Setelah diakui sekian ulama karena kualitas ilmunya, itu terakhir itu diakui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu itu begitu semua. Nah, saya ingin ngenteni ulama di legalitas ono ulama nggak Nabi ribet. Wong sing kadang top lah rapati ketemu Kanjeng Nabi. Terus ada orang ngipi ketemu Rasulullah terus mawadu Rasulullah qadamahu illa wa yadul Bukhari qadama Rasulillah maudi qadami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus wonten tiyang ngipi Rasulullah itu liwat. Lah iku maudi qadamai Rasulillah sing tahu diinjek Rasulillah. Iku diinjek Imam apa? Bukhari sampai sekian meter sekian artinya apa Kanjeng Imam Bukhari itu aspek sampai sing tahu di kersane Kanjeng Nabi. Mergo apa? Qadamal Bukhari dalam anurin Imam Bukhari niku ya tau qadamai apa? Rasulillah. Niku maknane upok corong Jawa itu. Dan terus Imam Bukhari betul khilbah, betul dosa kecil. Yudafiu an Rasulillah. Setiap ada orang yang mengganggu Rasulullah mau dikam atau diapakan oleh Imam Bukhari. Jadi sing ape mateni Nabi atau melukai Nabi dikam Bukhari. Ulama zaman itu kabeh nakwil Imam Bukhari itu hadis persis sing dikersakno Nabi. Mergo qadamuhu yuwati'u qadama Rasulillah. Terus beliau yazbu an Rasulillah al-ahadis al-maudu'ah. Jadi gue besok itu alamat beliau lah yang menyingkirkan al-ahadis al-maudu'ah. Yang mencatat asmane Nabi. Tapi hakikatnya tidak didawuhkan dari Nabi. Lalu sing nyortir caranya sing mengeliminir ini memang Bukhari. Terus setelah ulama demi ngono ya berarti hadal Bukhari sing. Nah jadi dulu itu semuanya gitu.
Imam Ghazali juga sama dulu. Ketika Ihya itu kontroversi, mangkel wong akeh anyar-anyarane dikarang. Bugi-bugi tersinggung. Ihya pertama dikarang bab ulama su. Semuanya kan masyhur. Awal-awal Ihya ono Israfu itu film Ihya masyhur. Di awal-awal Ihya kan yang melahirkan kontroversi. Bingung kiai itu senengane ngaji bareng maca Ihya pertama di antara afatul ilmi itu bab ulama su. Kan terus kiai sing maca kan zaman wong soleh-soleh dhisik koyo tersangka meneh wong saiki sing maca kan ribet. Tapi wong sing ngarang wong keramat. Fat masyhur kan, ada yang bakar Ihya, ada yang fatwa orang enggak boleh baca napa. Zaman itu saya ulang bisa cerita itu zaman itu. Tapi orang yang bakar ini ya wali, dibung wali sing didik itu langsung ngaji Nabi. Cara wali malah dibakar bae jeneng. Masyhur. Ibu ketemu Rasulullah. Di situ ada Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, semuanya banyak sahabat. Terus setelah itu datang Imam Ghazali bawa Ihya. Hadza khosmi ya Rasul. Ini kita orang yang sering ngeritik saya. Gara-gara kalau mau ngarang napa? Ihya. Terus masyhur itu. Hati kitab di kitab Ihya. Terus Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali Iqra alayya cek waca. Wa fi riwayatin terus ya Ghazali Iqra. Terus Imam Ghazali baca. Rasulullah senyum-senyum senang. Intinya Rasulullah terus salah ning ndi kok nganti ana wong nyalahno kitabmu. Akhirnya terus masyhur kan. Terus fa'amara Rasulullah alian napa ayat riba bisauti ning gone napa zahra hadar rajul yamane terus wong iki dijilid di nyoncor saiki dibedheti ambek Sayyidina Ali terus istasfa Abu Bakar. Lah niku dene tangi turu asar siap terus teng gegere. Wes kapok tenan sing ngadili ora keamanan pondok Asuniyah. Kanjeng Nabi sing naksir. Nah sing naksir pondok kadang keamanannya sing nyun sewu kadang sentimen. Kadang seringnya ya bener tapi seringnya nek sing nakal kanca pleke beberan kok iki mboten ngerti fakta. Sing dulu pondok ya padha wae terus. Nah sing salah kok ora ndek musuhe cupet sampai atasan. Sing salah sing ngutangi dekne beberan. Ada sing di adik ayu, pokoknya sing prospek. Sampai sing keamanan. Wani nazir wong sing adike incer. Lah ora usah sok suci, biasa. Wani, mau nak wani saleh tenan. Utawa nazir wong sing biasa salam templek mbek kowe 200.000. Ben mateni rezeki wae. Mesti nak salah biasa, nak salah nemen ya nek konangan wong akeh piye meneh. Nek isik kowe tok sing menangis mesti dalil man satara musliman satara Allah. Lah sing salah musuhe iqamatul sabti wal adli. Bareng sing salah kronine man satara musliman satara untuk dalil ini. Terus kadung pinter. Hasil akhirnya ya wow terus ulama niki terus tobat terus memaklumatkan bahwa kitab Bukhari itu kitab yang luar biasa. Riyen ada. Imam Bukhari ya sama, masyhur itu. Sing ora percaya beliau ya banyak. Jami'atu ahli hadis, liyam tahinu al-Bukhari. Terus faqallabu al-asanid kada wa kada masyhur. Berarti wong ora percaya ku ya oleh wong ono debutan ora. Akhirnya ada 100 ahli hadis ngetes Imam Bukhari rawine diwalik, hadisnya diwalik-walik. Terus Farad dal Bukhari, Imam Bukhari bisa mengembalikan rawi hadal hadis pada tempatnya, lafadz yang diacak juga dikembalikan pada tempatnya. Terus Fa'ad anulahu bitaqdim semenjak itu terus mereka baru mau tak. Saya juga kedarane ahli hadis gampang. Direktur Mahatali lulus status ahli hadis aman. Sing ben koreksi kowe sapa sedurunge serangan tuh umum itu formalitas saya dites. Dites tak kebayang minkum. Mulane gurune ya aja dites sing sekolah ya aja dites. Supaya wae lulus berdasar kasihan sudah tua lulus sudah. Nah ini setengah budi mawon pertimbangannya atas nama rahmat Tuhan yang Maha Esa. Bisa gue buatan, gue ibet rian sama tak cerita nih. Imam Bukhari salim yang ngotot udah tes, ambil ulama ahli hadis 100. Kalau contoh nih, misalnya contoh ringan ya, sing sampean menangi. Aku ngaji Bangun ngaji Basim ngaji Bakarim, ngaji Mahfud diwolak balik. Dia kan cara ngerti sanad kan bulat, wah ngawur dong gitu. Mestinya itu Bangun ngaji Bakarim, lagi Basim, lagi Mahfud, lagi Said Abi Bakar Sato. Nah, tapi misalnya orang wong terus mulai amal bagi yang ahlinya kan ketibangan. Suatu saat misalnya wong wis lali sampean terus orang wong mendingin.
Aku dhisik ngaji Baca hari ngaji kesadit. Terus ketemu cara Mustafa kan piye kok anak dadi babak-babak dadi anak. Nah kira-kira alim hadis itu tahu betul. Tahu betul. Makanya kata Imam Bukhari, saya tidak membaca satu rawi kecuali tahu lahirnya, tahu wafatnya dan tahu generasinya supaya sanad itu tidak kolak. Nah, banyak loh orang yang menganggap Basim itu seniornya Syekhona Khalil karena sekarang Basim lebih terkenal karena Hadratus Syekh, pendiri NU. Tapi kita kan terus kudu guyu karena kita ngerti Basim ngajine mbek Syekhona Khalil bukan sebalik. Lalu beli ahli hadis ngerti banget. Lalu ketika Imam Bukhari rawi dulu awalnya ya banget ngerti ini wong kita saja tahu, hanya kita saja kalau di era kita kan kita tahu. Misalnya saya sampai Said Zabidi kan siapa? Misalnya saya Mbah Mun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Beliau ini menangi Sayyid nama Zabidi Sohibul Ed. Itu kan misalnya tuh wali. Bapak wong seraro Mbah Abdul Manan dadi bar iku. Bar Mbah Fakih Mas Kumambang ngaji Mbah Abdul Manan. Bariku ngaji Mbah Abdul ngaji Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu putune Mbah Abdul Manan, Mbah Abdul Manan barane ngaji Mbah Mahfud. Nah kira-kira seperti itu jelas. Warang Imam Bukhari itu saudara nih. Hadis semau salah, mestinya rawi ki. Makan mau salah, mestinya ngene. Dulu kenapa Imam Malik menamai kitabnya Al-Muwatta? Itu juga begitu. Setelah beliau nulis Muwatta, selesai. Aradtu kitabi hadza ala sab'ina faqihan min fuqaha il-Madinah. Fakulluhum wata'ani fasammaituhu Al-Muwatta. Kitab ini saya tulis, kemudian aradtu itu tak tasihkan ke 70 ahli hadis. Fawa ta'uni semuanya menyetujui. Wa ta'ayati wa ta'atan itu setuju. Makanya fasammaituhu Al-Muwatta yang disetujui. Sampean gak cukup ngerayu gurune, disuwan-suwani terus sebab cerita nek wong tuamu meh mati piye dulurmu akeh. Terus ning desa sing calon kiai kowe tok mosok mboten jenengan lulusno. Kiai biasanya pengapesan, bungsu diteror itu pengapesan. Lulus. Ora usah dites ngono, dites ora lulus tenan cara model nopo. Zaman siapa? Bang Kusari. Terus riyen niku ada era di mana pentasrah langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ceritane Imam Bukhari nggih ngoten, Imam Ghazali nggih ngoten, Imam Nawawi nggih ngoten. Syekh Abu Ishaq sing aran muadzab nggih ngoten. Dadi beliau debat seorang ulama Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi. Dulu Rasulullah tengipi ini ngendikane kados ahli fikih. Tidak pakai bahasa Rasulullah yang kita kenal. Walhasil sing rival debate Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi sing aran muhadzab. Ngipi ketemu Nabi, gawe dawuhe Nabi wal haqqu ma qalahu Syekh. Dadi kayak bahasa fikih. Wal haqqu ma qalahu Syekh. Mana Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi ora darani alim alamah darani Syekh. Itu ini samani Rasulullah Syekh. Aku itu bangga, mereka ngimpiku Nabi nyaluk aku itu Syekh. Mereka pas debat mbek kancane Nabi ngendikan al-haqqu maqala Syekh. Maksudnya saya Abu Ishaq. Lah saiki misalnya legalitas kiai ngenteni kiai angkatane ngimpi ketemu Nabi, ora ono sing dadi kiai. Ketemu Sunan Kalijaga ngimpi ora. Dadi niki cerita-cerita ilmu apa? Hadis. Terus pembukuan pertama itu yang secara resmi, secara masif, secara nasional itu disuruh oleh Umar bin Abdul Aziz, yang disuruh itu Imam apa? Zuhri. Ketika tasjik penyemangat ini berlebihan malah mengakibatkan sahihil hadis wa sakimiyah. Ini dawuh Sayyid Muhammad ada masalah baina sahihil akhbar wa sakimiyah wa nasiha munsuhiyah. Terus Imam Bukhari berkomitmen hanya menulis yang sahih. Itu di banyak riwayat dikatakan Imam Bukhari mendapatkan 16.000 hadis. Itu mensortir dari 600.000. Seorang lagi mensortir dari berapa? 600.000. Yes, kayak rawi tentang Dawe Mbah Hasim misalnya. Atau sejarah Syekhona Khalil. Itu sing sahih mbek ora cara mbok sortir mau karek piro. Kena santai sing ora tau sinau. Ya kalau sampean barang sebagian ya ora tau seneng sinau. Riwayat dadi dhisik Mbah Hasim ora pati ngaji. Ngedusi pitik Syekhona Khalil, mulai alim bae. Mati rawi wis. Wis bin mate wis. Riwayat ngono-ngono. Tapi mesti rawi niku masalah ya. Mondok ora pati seneng sinau, senengane ngubah mobil kiai ini. Rawi mesti ngono, Mbah Hasim isih ngaji. Jadi wis nonton-nonton kan seribet kan. Mau langsung senang ilmu laduni. Mbah Hasim mondok ni Syekhona Khalil mau 3 dino. Orang-orang 3 dino mau sedino, dikurungi iki jare jago terus dicolok terus dadi wong alim.
Itu dek, itu mesti jenis pengkhayal ilmu laduni. Tapi nak orang ini wong sing sregep, ora basum nek kono iku suwi. Maknane jalalen min awali hatta akhirih. Soale geger dhewe lho. Iku ora riwayat iku nyeritakno watakmu iku. Dadi iku ora tareh iku. Cerminan watakmu mbek khayalmu. Lah yo kita dengan Syekhona Khalil baru beberapa generasi kuwi rawan pembelokan apa? Sejak apa meneh periode sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane kula setuju ada ancaman itu setuju. Mangkat dzaba aliyah muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Mangqala malam akul falyatabawa maq'adahu minan nar. Nabi itu orang yang sangat halus. Tapi di konteks ini beliau mengancam siapa yang bohong mengatasnamakan saya yang sebetulnya saya tidak mengatakan itu dan dia sengaja falyatabawa maq'adahu minan nar. Dia sama juga pesan satu tiket masuk apa? Itu tidak lazim loh Rasulullah ngedikan kitanya, beliau orangnya kan halus, tidak biasa ngancam-ngancam gitu. Tapi memang betapa bahayanya mencatut. Dia betapa bahayanya. Misalnya kiai Indonesia terus mending orang kabeh. Bahasa merata usina ora tau ngaji. Gara-gara ngrumat pitik Khalil terus alim alama. Oh kabeh kiai tak kon tuku pitik yakin. Santri 1000 tak tukone pitik apa? 1000 sakon rumah alim kabeh beres. Ora usah mahatali, ora usah naik kelas, ora usah muka. Fadl. Artinya betapa bahayanya riwayat kalau menjadikan jalan publik sing akibatnya bisa fatal. Paham ya? Maksudnya kalau gue perbandingan betapa banyak al-kisbu ala Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Betapa? Karena tadi ini mengatasnamakan orang yang sangat sakral. Paham ya? Datus ini mukaddimah ilmu hadis, datus binan dari saudari dulu setelah memenuhi kualifikasi ilmu hadis, itu riyen legimit. Tatoren utawi yang melegimiti asli langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bukan yang lain. Bila wacana sekedap, ini kita baru kalian bangun. Kalau wacana halaman 20, misalnya ini kalau suka jenengan sebagai penghormatan kalau tentang Busyone, Leza, tentang Mas Arif, tentang keluarga sedanten, tentang kencong. Fin. Nomor kali dosa, oke? Niki kalau ingin rembukan kalian Leza, kalian Mas Arif tentang manhajnya Mbah Mun. Sebenarnya buku ini tak tulis ketika Yai masih sugeng. Terus niki sambil bentuk takdim kula teng Sayyidina Kiai Maimun. Nggih sing boten gadah pun boten usah nyemak mengke digandakan di sana di As-Sunniyah. Semua kiai itu kan sepakat amar ma'ruf nahi mungkar itu wajib. Tapi manhaj guru-guru kita cara nahi mungkar itu santun sekali. Dan itu terus jangan kira beliau-beliau itu tidak melakukan nahi mungkar. Di halaman 20 ya, kula waca nggih. Wonten panggih nggih, fa in qultanu. Niki teng Ihya. Fa in qulta fa aqallu darajat fi izhari bukhdi al-hajr wal i'rad wa qat'ur rifqi wal i'ana. Fa hal yajibu dzalika hatta ya'siyal abdu bi tarki fa aqul la yadkhulu dzalika fi zahiril ilmi tahta taklif wal ijab. Fa inna na'lamu, ini dawuh Imam Ghazali, fa inna na'lamu annal ladzina syaribul khamra wa ta'atu al-fawahisha fi zamani Rasulillah sahabah maka nu yahjuruna bil kulliyah. Balkanu mengkosimina fihi milaman yaghlidul qawla alaihi atau yughlidul qawla alaihi wa izhirul bukhdola wa ilaman yu'idu anhu wa la yata'aradulah wa ilaman yang zur ilai bi inir rahmah wa la yu'athirul muqato'ah wa taba'us. Ya benar. Terus gini ya, ketika melihat kemungkaran zaman Nabi itu ada 3 kelompok. Yang satu kalau melihat temannya syaribul khomri atau tukang tombok, awalnya ahlul maksiyah. Yang satu memperlihatkan benci. Terus yang kedua ada kelompok sing yuridu anhu wa la yata'arrad. Corong Jawa gak melok. Tapi ada kelompok ketiga dan ini yang dipraktekkan Wali Songo. Wa ilaman yang zur ilaihi bi ainir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Naro tonggo maksiat itu bawaannya malah sayang. Tapi sayang dengan niat berproses mengenes. Mergo cara Jawa nak ditegur cara keras malah nemen. Adat kita itu nak ditegur secara keras kan malah. Artinya apa yang dilakukan Mbah Maimun beberapa guru kita yang dengan orang nyun sewu maksiat tambah sayang itu bukan tambah dalil, ada dalilnya. Zaman Imam Ghazali sudah menganalisis sahabat, kelompok ketiga itu wa ilaman yang guru ilahi bi ainir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Fahadhihi daqaiqu diniyah takhtalifu fiha turuqus salikin li tariqil akhirah
Wa yakunu amalu kulli wahidin ala ma yaqtadi haluhu wa waqtu wa muqtadal ahwal fi hadilum. Jadi intinya itu kan relatif. Ana wong nak ra diamuk malah nemen. Tapi ya ana wong nak diamuk tambah nemen. Ana wong nak disayang tambah lama. Ana nak disayang mari. Itu kan gak jelas. Kalau matane sampean kan gak jelas. Maksudnya ana rai nak diamuk iku terus dadi saleh. Ana rai nak diamuk malah minggat tok terminal. Kan ya jelas. Maksudnya cara Bang Ghazali ngono iku ora usah berdebatno, iku masalah muqtadal hal. Lan Mbah Mun takoki Mas Arif lek sak dalile ya ora ono dalil-dalil lan aku ke Jawa, pokoke sing pas ning Jawa ngene iki. Lah itu mewakili takfir Bang Ghazali muqtadal hal. Ben maksudnya ben sampean bahwa makhtaru masyayikhuna minal manahij kabeh iku ono napa dalile Mas. Mau ora tok butuh kula. Karena kula niku zaman Yai Sugeng sering, saya aku golekno takbir ning Ihya engko sing ijek enom. Aku tahu maca tapi aku wis tuwa. Terus tak cari, terus tak tunjukkan apa sing jenengan kersakno niki yo iku. Jadi aja terus kowe darani kiai NU atau kiai pesantren gak nahi mungkar. Mereka ya nahi mungkar tapi dengan cara sing khas muqtadal hal wal. Cara sinten Imam Ghazali iku dakok iku diniyah takhtali fiya turukus salikin. Jadi ya sudahlah seperti itu. Kita sebagai kiai kan roh. Potongan santri ku nak ra diamuk iku gak mari. Ono potongan nak diamuk terus pamit boyo, kepingine ning terminal. Ono potongan iku nak dikakei mangan mari, nak dikandani tok gak mari. Sing ribet cara santri ngandani mek nyangoni mandi nyangoni gak. Lah iki sing ditut Mbah Mun, jane jare Mbah Mun wis paling mandi wis nyangoni iku cara wong Jawa. Lan rata-rata kiai yo lomo. Mergo ngandani mek nyangoni. Sampe tak kon sregep tak amuk, mbek tak kedik 100.000 sregep gampang ndi. Gampang disangoni kan. Apa terus sampean matri nggih Mbah jujur wae. Ada apa ya nggih. Terus riyo niku wis wong kathah wis dunyo wis mau kula cerita ben sampean ngerti nak apa yang dimanhatkan Mbah Mun, Gus Sadid, sedanten Agus Solah, Kiai Johari, Leza, sedanten sanak-sanak, sedanten keluarga besar mas saya niku kabeh ono ilmune. Dadi nek kiai kereng yo oleh wong dhisik yo ono man yuzirul bufdata man afladalahul alqaula. Dadi nek ambek bocah santri no akal ku bawaane ngamuk yo ono takbire. Mulai dhisik yo ono sing jenis wa ilaman yuflidul qala alai wa yuzirul bufdala. Ya sing halus ya ono sing ra melok-melok. Karepem. Karepem ono loro, ono sing mergo saleh, ono sing mergo mikir kredit ribet. Mikir masalah dhewe ribet kok mikir wong ribet. Pemene sing wis waya-waya wis malah ra kober mikir wong wis. Ora sapa ae, sing duwe kredit, di bojo ngamuk, pemene akeh. Kulo nu mergo sibuk wis ra kober mikir santri, tapi kulo soalnya wis santri. Kulo mulang terus, kulo ngaji libur. Wis masuk kulo kesel nggih mulang. Tapi yang jelas dawuh Mbah Mun niku ojo geman muqatha'ah. Piye-piye ku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna tafriq bainal ahbab min mahadis syaitan. Nah ana kiai putus hubungan mbek santri perkara santri iki nakal setan iku keplok. Mergo iso misahkan santri mbek napa? Ambek kiai utawa kiai mbek murid. Jadi kalau nate maca terusane takbir niki fa inna tafriq bainal ahbab min mahabis syaitan. Ane kiai masuk kereng lah yura kepengin pedot, sing halus yura kepengin pedot. Mergo setan terus sukses. Misahno umat Nabi sing calon wong soleh, gara-gara iki nakal, terus sing soleh ngamuk, terus pisah. Mulane kelompok ketiga iku wala yu'athirul muqatha'ah. Wis ngamuk-ngamuk lah, metodene apa wae sing penting aja di akibat muqatha'ah. Itu yang enggak boleh. Cuma syurian basal kita terkenal ngeneng. Tapi ngoten yo ditakok-takokno. Terus kerang enggak ada lah kiai kita yang sekereng apapun, sing ngeneng apapun, ora ono sing ngepin muqatha'ah ambek napa murid. Itu pastikan gitu. Karena ketika terjadi tafriq niku minimal habis. Pon niku mawon, niki tolong kacakno niki kitab Hadis Sari Muqaddimah Fathul Bari. Nggih wau namung kula waca mawon Arabe ben sampean ngertos. Apa kehebatane napa Imam Bukhari. Jadi nak ngerasani tiang niki tidak punya akibat kebencian. Karena hanya untuk kepentingan al-jarhuwat. Wong saiki ngrasani kan tok ati tenan terus dadi gedeng tenan. Iku amatir niku ora oleh ngoten. Tadi misalnya kalau ditakoki tiyang, anak-anak Mahatali jurusan hadis itu layak gak dadi rawi hadis padahal sarjana ahli hadis. Nanti zaman kula potongan sekolah ngono.
ora layak. Misalnya. Tapi aku muni layak itu ora kok terus ora takdim sampe tetep takdim. Kok ora kepengin kualifikasi ahli hadis sudah dimerosot ngene iku. Iki ngono tok. Dadi ora akibat. Lho kok ora misale Gus Bak sikoh ta ora? Kulo wis seneng dijawab gak sikoh, mboten masalah. Tapi iku mau nggo kesakralane kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ku terlalu sakral, sing layak muni kala Rasulullah ben kualifikasine ku ketat. Yo saleh, yo alim, yo ora lalinan, yo ora kasusan. Kok ngono kok tujuane. Lah tentu kualifikasi ini kan yang memenuhi itu kan kecil ya. Sing liyane tidak. Tapi mengatakan tidak itu tidak dalam rangka tangkis, tidak dalam rangka tahkir, ngenyek atau nyepelekno. Iki terjaga. Ngoten kok ora kok perkara ya perkara tahkir, perkara. Niki jelas sampean. Dadi Imam Bukhari niku masyhur itu terus inna manarwi dzalika riwayatan walam naqulhu min intina anfusina. Terus kedua ngendikane beliau sanaf til jami' min sitti mi'ati alfi hadisin fi sitta asyrata sanatan wa ja'altu hujjatan fi ma baini wa bainallah. Jadi beliau mensortir hadis itu 600.000. Itu sing lolos kualifikasi namun 16.000. Itu saja mukarrar, ngomong buatan mukarrar paling sekitar 4.000 sampai 6.000. Bicara sampeyan 600.000 itu sebagian besar juga ruwatnya itu ulama. Bicara sampeyan yang ora trimo, ngenyek uang hadisku dimardut. Kan dia tersinggung. Misalnya hadasani Mas Arif, Paul hadasana Mbah Zawawi, hadasana Mbah Jawari, hadasana Mbah Zawawi. Rojok anjing, kok mati. Mungkin manusia. Tapi Imam Bukhari ngedikan ngono iku ora kok niat tangkis. Memang orang ini enggak muni kualifikasi. Karena Rasulullah harus sakral, enggak tersentuh oleh kebohongan publik, enggak tersentuh oleh orang yang tidak ahlinya ngomong pola. Ini kok tujuan. Karena hadis ini akan jadi hujah saya. Maksudnya hujah ngeten. Imam Bukhari sedirewangi nglakoni hadis iku. Mergo yakin iku dawuh Kanjeng. Jebule kok ketemu pangeran. Oh, ora hari Bukhari. Nabi ku ora ngendikan ngono. Kayak salah rawi. Kira-kira ngono Mas Kampangane artine wis bentuk ora ora suci oleh wong dunya ora ribet. Artinya kalau Imam Bukhari meyakini itu hadis iku dadi hujjah baini wa bain. Paham ya? Terus suwon dah, terus ilmu ojo diakibat kebencian, ojo diakibat ngopo nggih tangkis teng tiyang liya karena kita semua itu tidak pernah sempurna. Tapi ilmu harus sakral. Ilmu itu harus sakral. Ya mau misalnya mau nyeritakno sejarah Mbah Hasyim karwan alim alama kok jare ning pondok mau ngurmat titike Syekhona. Itu kan ora kok masalah. Nak Mbah Hasyim alim alama yo karuan tapi kok mosok sebab ngurmat titik. Maksudnya kan ora ngergani ilmu lah. Ilmu apa yang terkenal naduman itu saumbi ka yang duka wa khirsin pasti barin wa bil khotin wa irsadi ustadin wa tuli zaman ini masa terus digenti pokoknya wacar biatu dikisah itu cara Sayyidina Ali Sugeng kan itu aslinya dawuh Sayyidina Ali cuma tidak dinadzamno mbek ulama-ulama iya lah cung aku nyarat nem kok dadi karek sitok ya iku mau ngrumat PTS era modern saya ra di pitik duwene Alfa terus ngrumat. Nah, anak ini suatu saat di sepeda motor kreditan yang rumah sepeda kreditan. Nah, tapi ketika rawi ini cerita ini ya tetap kita hormati sebagai santri piye wong soleh. Sing percaya mitos, percaya macam-macam ya kita hormati. Tapi nak muni pola Rasulullah yang kok wong lapat ngene wis salah kok muni pola napa? Rasulullah. Bisi khotil jasmi itu sensitif. Mungkin tengah hadis ngaten, ruwiyaan Rasulillah itu rapati sakral. Berbeda lagu segot amridiannya rapati sakral iso ya, iso ora. Tapi nak menikah Rasulullah saya mesti goti jasmi, napa? Ada pas tian. Makanya kasta tertinggi yang hadis pun riwayatnya menikah Rasulullah. Jujur saya ngomong orang yang enggak memenuhi kualifikasi. Wes kamane Imam Bukhari gejar kuat takdil ora kok ngajari wong ngrasani ku mboten. Keliru langsung ning ngono. Mboten. Mau mensortir ben Rasulullah ku sakral nenten kok lho. Ora kok terus misale Imam Bukhari ngecek ojo percaya wong iki. Terus kowe ra ngutangi wong iki ora sosial yo keliru. Maksudnya Rasulullah terlalu sakral. Gak boleh setiap orang bilang pola Rasulullah yang tidak memenuhi kualifikasi. Paham ya? Ben sampean ngerti, ojo kok terus ilmu jarh wa ta'dil tiga alasan ngrasani wong terus paham ya terus niki keramat-keramat Imam sinten Imam Bukhari.